ke jiten teron Bertan ton bensipa jermidam da prang apang si bertan kumpi arjitha KSA Samson Arotum CAA mate Citizenship Amendment Act armu chejeng bensi ke kham ke mate kachesong asai kedeng di zamanong tula pente hawar kimi ada kedo Jomuna lang rai long ke don bom adolong amo ke bangbe nun ke bang jar ko ni phaisi la pen ni phai hini ani balibathar adorso along ke do thongnok be English High School pathwa klamalong annual sport ke padojia phan kachesik Biltang kung PR juden na phi puthot biltang thong ben chipa jimi damsna Karbi Student Association Thiekmen KSA Samson Arotum Patir Pipomsi Kachesong Asai Kideng Pini Karbi Student Association Thiekmen KSA Samson Teron Arotum Pen Patir Pipomsi Citizenship Amendment Act aputhak ke khamke along armu chejeng suri arat tum chitong dunsi armu chejeng pen ke khamke asai dengpo Rong proxy pen dongkamukam arong supian CAA ke kumantu neta nitung cekroi dun la pente KSA asong pen chesong bomji pusi birta napale Rong proxy pate satgaon pen ikeng pen ladak dongkamukaman CAA ke koi kre puthak hintu armu chejeng wang lo la sor mung chejeng pen sini tu kabingo termas konsul kansani nilitum dak pen sialang nitum pan chuning ri Karbi Anglong ara panang itu palu ara nang lo lapen la soki palu bangke infon ini in pensioning ri kang tung la helo made tu Karbi lo chali asong te achining ri kala helo nangli tum Karbi Anglong termas council tu bahin pen labang so bill pass pe prang Union Home Minister Amit Shah ji panang tu memorandum pidam vek lo hala dak nang tum klang lo Karbi Anglong mate 6 idul areas kapuria tum kapar lo tum phan anke ladak ka parlo le pusinang lit parlo long le pusinang tum kudam lo Ulutang te pat disialam nilitum nalitum abange nitum nal tuman Arjunang kokje lam theke lahilo patumi hejong BJP atum damage repair meeting usini likuji BJP ke kanon ke Assam long ke damage fully damage lo da pela so asong ke nonateng jong si dambom pulte ke bangji election ke kerem pariprat solge clear lasi halada ka chief minister pen danglo ka Assam sarkar du mangji chino non ilitum la peace rally amen pe ditu balong along itum ambuli dolang ma wimba la sokachi lang ye phan mangelang tum make mai meeting di pangching la ben aso mai long mase clear lo pu bangke CA ke mission la ke ile tum kadu ta accept nang hala bang so mai long sikar benglo to mas council CM ta alhi amana peng ka jetang dun tan lo hala daksi dima hasau autonomous council CM hala halang lip same hala daksi dudun tan lo pulote ke dam tang horalang tum CAA wan long le pugalang tu ke strong bold step ke na tum le PD CAA kroi nang ji polang dodun ko bangke la bangke nile tum ka bujina la thai sa wadar lo pakamun thi na ya dim sa wadar lo la ke klang dak Dong kamu ko pen berta pang da pon promise terang news 24 Karbi Anglong Non keman je akoni phaisi la pen phai hiniani balipathar adorso along kedo thongnok be high school pathwa pramalong annual sport biponji pusi nilitum news 24 Karbi Anglong pherang ke hinpen birta nangpale Inkorener kep angdeng annual sport meet aning kanwang son tak taksim non ke bangji arkoi ni phai sireben ni phai hiniani ningkan suri hinira ingkoi aningkan kepado ponja phan ani pathik pontanglo adim lake thongnok be English High School pathwa pramalong lobang soke dolake member adorso balipathar alongsi pedopon Nali news 24 pherang ke la dak nang kahumri pen jok nang li phan suri kardom pajero la pen sengkan kimia kardom nang li phan pajero kardom lasilayan lo nilitum la bangso berta nang chi pidun ke nilitum paningkan wang son tak non sengkan kimi nang ke lis same nilitum bangipu ingraji sengkan kimi pustame nilitum ha mentune pen ki 20 setame non son January tarik isi lapen tarik ini lo pulutang te ladak nilitum number dorso ang kangar lo khela dhula ke bipondo aklimang phar penceng lok sarpi sarpu sami ladak alira cham ke pipon nilitum alon do pik lasi non ke wangji asengkan chat kali nilitum labang so akhela dhula annual sport meet abangke nilitum rong ke the RKYC
club ahin pensi nilitum la bangso khela dhula bipon pon la se ansu se kewanggian ning kan sa nilitum bipon bomji la pen la bangso khela dhula ke bike 1993 pen pinning matang ke non 2020 aning kanana bangke ingdeng ing coroner cap ke choklo la pen ilitum karbi sengkan kimi karcho February tarikh si setame nilitum TV ponji phan nilitum chisik pon stame non mat ke nilitum ke January tarikh si la pen tarikh hini la bangso khela dhula nilitum ma program ke deng pon la bangso mission pen patun pon da pc nilitum la bangso karbi sengkan kimi karcho stame nilitum pathik pon pu pusi nilitum RKYC club ahin pen stame pachini pon la pen nilitum marideng la kay sinang lipon la kay big breaking news di sama nung tu la pen de hawal kimi ada nung kim bom adolong amu ke bangbe anthek na kekla bangsa mu ke bangbe pajulong si DDYC mate di sama development youth committee ahin pen adim nong am humrida non nilito marideng la kay big breaking news nang la kay di sama nong tu la pen hawar kimi ada kidon bom adolong amu ke bangbe kaceman bangsa puthak di sama development youth committee hin pen adim longan humridam bangsa mu ke bangbe iri pen sitame vung plang un la pen de simen ke pajum dia joksi lason ke man pusi DDYC song hin pen akoipi la pen de nonomat padel de pin pen mistri do anstame la lap nang di pusi DDYC hin pen contractor phan chuni ripon pado puthon nang litum han pachini pon thule thorlo nilitum hindeng puthon nang li thule si big breaking news lake disema nong tu la pen hawar kimi kaceleng atau waralong ke don bom adolong amu ke bang be keceman la so puthak arjulong si di sama development youth committee hin pen ade malongan humridam pine beta lans kanton nilo deme thame kardom